Khul Ngakpa Hatpa yaningde Khul Ngakpa Phaba Yaroi Khul Ngakpa Hatpada Chenaba Manipur Police Commando shing Thabaktagi khudakta Louthoku amadi Kangleipak pumbadagi AFSPA 1958 Louthoku Haiba demanda Naharol Yaipha Lamjingkol Club amadi Naoriya Pakhanglakpa Meira Paibi Development Organization shinduna ngasi wakat meepham famkre Haobam Marak irom lekai da leiba Naharol Yaipha Lamjingkol Club ki sanglenda pangthokiba wakat meepham aduga mari leinana Naoriya Pakhanglakpa Meira Paibi Development Organization ki General Secretary Laimopokpam nganbin hai hojik lamdam asida thokliba irang marak asida security force na Khul Ngakpa sing Phaba kun tobiganu Chin kuki narco terrorist na Manipur thukaina bagi wakhalon amagal loinana lamdam asida landaraklipa asida aikoi masel amatu oina ponsen atu thengnana ba hotnamina se hojiki oiriba fibam asida lamdam asigi nupi singna nupa sing kan bagi mathau yamna tarakli haina su mahakna makha takhi ngasigi wakat meepham aduda Kangleipak pumbadagi AFSPA 1958 Louthoku Khul Ngakpa Hatpa yaningde amadi Khul Ngakpa Hatpada Chenaba Manipur Police Commando shing Thabaktagi khudakta Louthoku Haiban chingba placard kya siznaki Hazki Khul Ngakpa Phaba punbase tawbiganu haujaji lal loibanadri tawbutabu kukina tawba kukina akoigi narco terrorist mayamna iramdamda leiba akoigi asengba akoi yalongme akoibu Otana naidana akoi tanthog haitana tawriba matam sidadi akoi masenja amatoina ningjamanana akoi goiba pidaduma jati duma kanminabada aigi migi naidana akoi yelongmena laiminariba asengba akoigi iramdam sigi jati amoina akoi phurup kanbeda akoi leminariba akoigi nupa haiba tareko nupa haibati hojide akoi nupina nupa se kanbegi mathawamne makoina tawjarise ada mama oiba akoina isa singje akoi step force haiba laite Khul Ngakpa haiba laite ngakta haiba laite akoi nupa haiba jase akoi manghidanaba adai moida asok apan ate akai thokdanaba kitang ngakjariba mama singsida sumba akoi masen geba awaba chaina se mama singda amuhanna pibiranu haibasine ado koi chamanana iramdam se kanminabdoina mateng pangminasi haiba wahaisine thamjari